on the first of spring. Roses blossom to her touch, she makes the songbird sing. Dream on, Cinderella, dream the day away. Dreaming of a handsome prince to take your heart away. Life was filled with joy, but nothing seems to stay the same. Spring gives way and summer falls, and winter brings the rain. Dream on, Cinderella, dream the day away. Hoping that your prince will come and take your heart away. Oh, dream on, Cinderella, dreaming of the day. A handsome prince will come and take you far away. You're the most beautiful girl in the land, but where is the prince who will give you his hand and dance through the night, the ballroom so grand, make you the queen of his heart? To the clock decrees you must climb. Dream on, Cinderella, dream the day away. Dreaming of a handsome prince to take your heart away. Oh, dream on, Cinderella, dream the day away. Hoping that your prince will come and take you far away. Oh, dream on, Cinderella, dreaming of the day. A handsome prince will come and take your heart away. Oh, dream on, Cinderella, dream is on the way. Soon your handsome prince will come and take you far away. Il était une fois un gentilhomme qui, à force de travail, devint très très riche. C'était un homme comblé. Il avait la chance d'avoir à ses côtés une épouse aimante, dévouée, et leur fille était la plus adorable du pays. Aussi douce que gentille, elle était la beauté et la bonté incarnée. Mais la vie est imprévisible, et le malheur s'abattit sur cette famille. La mère tomba gravement malade, et quelques semaines plus tard, elle mourut. L'hiver recouvrit toute la campagne d'un grand manteau blanc. Au premier rayon de soleil printanier, cet homme fortuné avait trouvé une seconde épouse qui avait engendré 2 crâneuses au cœur de pierre aussi épouvantables que leur mère. Cela ne laissait rien présager de bon à notre Cindy. Quelque temps plus tard, le père dut partir en voyage d'affaires. Est-ce que tu vas revenir bientôt? Je l'ignore, ma chérie, mais je suis obligé de partir. Que veux-tu que je te rapporte comme souvenir, ma douce? Je n'ai besoin de rien. Je voudrais que tu me rapportes une magnifique robe du soir avec des paillettes. Moi, je voudrais des cerises à la liqueur dans des crottes en chocolat et d'autres avec de la crème de noisette à l'intérieur. C'est bon. Et moi, j'aimerais un collier de perles fines et blanches qui s'accorderait tellement bien avec mon cou si fin et si délicat. Qu'est-ce qui te ferait plaisir, Cindy? Moi, je veux seulement que tu reviennes vite et surtout qu'il ne t'arrive rien de fâcheux là-bas. Ne te fais pas de soucis. Je ferai attention. Au revoir. Oh papa, tu me manques déjà. Qu'est-ce que tu viens de dire? Oh rien. Alors arrête de rêvasser. Tu as du pain sur la planche. Aveuglé par l'amour qu'il portait à sa nouvelle femme, le père n'avait pas vu toutes ces injustices. Ses demi-sœurs s'approprièrent aussitôt sa chambre à coucher et ses plus beaux habits.
elles l'obligèrent à accomplir toutes les corvées ménagères. Pendant qu'elle s'amusait, Comme c'est amusant. Mais c'est pas pour les domestiques. il ne se doutait pas que sa fille devait dormir sur une paillasse devant la cheminée. Elle se réchauffait près des flammes, mais quand le feu s'éteignait, les cendres venaient noircir ses vêtements et son beau visage. Ses demi-sœurs se moquaient d'elle et la surnommèrent Cendrillon. Tu me manques, chère maman. Qu'est-ce qui t'arrive, Cindy? Pourquoi est-ce que tu pleures sans arrêt? Tu es vivante? Ah, évidemment, sinon je ne serais pas en train de discuter avec toi. Oui, mais d'où peux-tu sortir? Qui es-tu? Je suis ta marraine, la bonne fée. Oh, mais j'ignorais Que tu en avais une. Mais voyons, ma chérie, tous les gens, enfin presque tous les gens sur Terre, possèdent une bonne fée qui les protège. Oh, mais tu peux même voler? Bien sûr. Et j'ai des pouvoirs grâce à ma baguette magique. Regarde. Tout est tombé! Je vais réparer les dégâts. Je voudrais que tu sois tout le temps près de moi. Je suis tout le temps près de toi. Je suis au courant de tout ce qui t'arrive. Alors tu sais la manière dont me traite ma belle-mère et mes demi-sœurs? Tôt ou tard, elles paieront pour leur méchanceté. Je t'en donne ma parole d'honneur. Mais je ne veux plus voir de larmes sur tes joues. Tu me le promets? Oui, promis. C'est gentil. Que la nuit te soit douce. Fais de beaux rêves, Cindy. Tu n'as plus aucune raison d'avoir peur. Bonne nuit et merci, chère marraine. Oh, quel dommage que Cendrillon ne puisse pas venir jouer au croquet avec nous. Oui, c'est bête d'être enfermée quand il fait si beau dehors. Mais il faut bien qu'elle se tape les corvées. Cendrillon, Oh non! maladroite, regarde ce que tu viens de faire. Excusez-moi, vous m'avez fait peur. Quand tu auras terminé de réparer tes bêtises, j'aimerais que le sol soit récuré, les meubles cirés, les rideaux nettoyés, l'argenterie polie. Mais j'ai déjà astiqué le service hier. Recommence. Je veux pouvoir admirer mon sublime visage dans chaque petite cuillère de la maison. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est incroyable. Oh! Ah! Ah! Cette cuillère m'a sauté au nez. Il s'agrippe. Oh, c'est affreux. Délivrez-moi de ce monstre. La cuillère m'attaque. T'es qu'une sale tricheuse. C'est pas vrai, c'est toi qui triches. Non. Si. Tricheuse. C'est celle qui le dit qu'hier. Ça se passera pas comme ça. Maintenant, c'est à mon tour de jouer. Non, c'est à moi, je regrette. Pousse-toi.
À cette époque, le prince venait d'atteindre sa majorité. Et ses parents, le roi et la reine, avaient hâte de le voir choisir une femme digne de son rang. Tu crois qu'elle lui plaît? Je ne vois rien. Comment pourrais-je savoir si cette demoiselle lui plaît? Pousse-toi! Voyez-vous, mon père, le duc de Rockingham, possède un château et une immense fortune personnelle. Mon grand-père était plus riche encore. La richesse ne m'intéresse pas. Notre famille possède une collection d'objets d'art exceptionnelle. C'est la plus belle qui soit, avec la vôtre, bien sûr. Attention, il arrive par ici. Alors? C'est une jeune fille de bonne famille. Qu'en dis-tu? Je ne me marierai jamais avec une femme que je n'aime pas. Mais enfin! Oh, je viens d'avoir une idée. Bientôt, nous allons organiser un grand bal où nous inviterons toutes les jeunes filles susceptibles d'être élues. Oui, un bal magnifique. Toutes les beautés seront présentes ce soir-là. Tu trouveras sûrement une jeune fille qui te conviendra. D'accord, j'accepte. Mais à une seule condition. Demande tout ce que tu voudras. C'est à moi de choisir la princesse. À moi et à personne d'autre. Accordé. Nous envoyons les invitations immédiatement. Celle-là, je vais la voir. Oh, tu lances trop fort, c'est pas du jeu. Je vais attraper cette balle. Elle est là. L'invitation est arrivée. Voyons ce qui est écrit. Le roi et la reine ont l'immense joie de convier votre famille tout entière au grand bal qui aura lieu mardi 1er août à partir de 22h au château royal. Oh, mais c'est magnifique, on va tout y aller. Mais il me faudrait une nouvelle robe de bal. Une nouvelle robe, moi aussi, j'en veux une. Dis-moi oui. Oh, mes anges, la prunelle de mes yeux. Bien sûr que vous les aurez, je ne peux rien vous pousser. Pourrais-je aussi me rendre à ce grand bal? Je crains qu'il ne soit pas possible que tu nous suives. Tu ne voudrais quand même pas m'obliger à acheter 3 nouvelles robes, Cendrillon. Non, mais j'avais pensé que peut-être... Et puis je suis persuadée que tu ne sais pas danser. Venez, mes chéris, il faut que vous soyez plus belles l'une que l'autre. Il ne faut pas que je pleure. Je l'ai promis à ma marraine, je ne pleurerai pas. Cendrillon, il y a du travail pour toi. Le soir du bal était enfin arrivé. Et la gentille Cendrillon aidait de son mieux ses 2 sœurs à se préparer. The time is approaching. The carriages will call to take the young ladies out to the ball. Oh, so pretty in satin, so pretty in lace, with ringlets of curls around every face. It's the chance of a lifetime, a chance to begin anew, a chance to capture the heart of a prince and make your dreams come true. The time is here, the carriages call, the trumpeters herald the start
The young ladies are ready to dance, but no one will give Cinderella a chance. It's the chance of a lifetime, a chance to begin anew, a chance to capture the heart of a prince and make your dreams come true. I missed my chance of a lifetime. I missed my chance for romance. All my dreams have turned to dust. I never had a chance. Est-ce que tout est prêt? Oh, madame, autorisez-moi à y aller. J'en ai tellement envie, je vous en prie. Elle nous a quand même aidés à nous préparer. Oui, c'est vrai. Bon, d'accord. Je viens de reverser un bol de haricots blancs par-dessus le tas de cendres de la cheminée. Admettons que tu les ramasses avant que le carrosse ne vienne et tu pourras y aller. Oh, merci beaucoup. Je n'arriverai jamais à tous les rassembler à temps. Ne t'inquiète pas, un coup de baguette magique et le tour sera joué. Oh mon Dieu, c'est fantastique. Tu n'es pas arrivé au bout du travail que je t'avais confié, je suppose. J'ai fait ce que vous vouliez. Alors tu as réussi. Non, j'en aperçois encore un. Mais tous les autres sont dans le bol. Je les voulais tous rassemblés, pas tous sauf un. Le carrosse est arrivé. Il ne faut pas que je pleure. Je ne dois pas pleurer. Je ne dois pas pleurer. Un peu de courage, Cindy. Cesse de pleurer, on va finir noyé si tu continues comme ça. Pardon, je sais que je t'avais promis, mais... Oh, je sais ce que tu ressens. Je dois t'avouer que même les marraines pleurent. Ça fait du bien de pleurer de temps en temps. Mais viens, on n'a plus de temps à perdre. Pourquoi? Où on va? Moi, nulle part, mais toi, tu vas te préparer pour le bal. Tu as dit pour le bal? Comment ça, tu es sérieuse? Oui, apporte-moi une citrouille. Je te demande pardon? Tu veux une citrouille? Oui, tu sais, un gros légume rond et orange si délicieux sous forme de potage. Bon. Voilà la citrouille. Mais par quel miracle ça pourrait m'emmener à ce bal? Patience, cher enfant, et confiance. Il faut se dépêcher. Alors, tu vas me chercher des beaux champignons. J'en ai besoin de 4, plus un rat et 6 lézards. Un rat et des lézards? Je ne comprends pas où tu veux en venir. Le monde de la magie est mystérieux, Cindy. Allez, cours, le temps nous presse. Et maintenant, que la fête commence. 6 colombes affamées vont venir te picorer. Félix, qui potui très rum conoscere cosas. Nettoyez bien la citrouille, pas une graine ne doit subsister. Régalez-vous! Je n'ai pas trouvé de lézard. Jette un coup d'œil dans l'arrosoir. Fais vite!
Je les ai trouvés, ils sont juste 6. Parfait, Cindy. Dépose-les à côté de la citrouille. Qu'est-ce que tu comptes faire de ces choses et de ces animaux? Je n'ai jamais fait de mal aux animaux. Tu n'as pas à t'inquiéter. Maintenant, recule, je ne voudrais pas te blesser. Je n'en crois pas mes yeux. Mais comment pourrais-je me rendre au bal avec les haillons que je porte? Ce n'est qu'un petit détail. Oh, ma reine, elle est magnifique. Oh. Mes chaussures. Ah oui, évidemment, ce n'est pas l'idéal. Des escarpins en verre? C'est plutôt original. Hors du commun, en effet, j'avoue que je suis très fière de ma trouvaille. Allez, monte, en route pour l'aventure. Si mademoiselle veut bien se donner la peine. Mais fais très attention. N'oublie surtout pas, avant que la pendule marque minuit, il te faudra rentrer. Mais pourquoi? Si tu restais une minute de plus, le charme serait rompu et tout redeviendrait comme avant. Le carrosse citrouille et toi en haillons. Avant minuit, je serai là, promis. Et qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui cloche? Oh, je comprends, j'ai oublié les chevaux. Personne n'est parfait. Bonne soirée, ma chérie, amuse-toi bien. Passe un moment féerique et magique, mais surtout, n'oublie pas ce que je t'ai dit, regarde l'heure. Quitte le bal avant que ne sonnent les 12 coups de minuit. Je m'en souviendrai, ma reine, c'est promis. Cette réception est très réussie, ma chérie. Tu t'es surpassée. Tout le beau monde est présent ce soir. Oui, les plus jolies prétendantes sont là. Alors si notre fils ne trouve pas son bonheur, je ne saurais plus quoi inventer. Je fais venir le grand orchestre philharmonique de Vienne. Le plus renommé des chefs cuisiniers de Paris. Et les plus jolies jeunes filles de la Terre. Foncez les filles, à l'attaque, c'est la chance de votre vie. Faut pas hésiter une seconde. Oh, quelle maladresse! Est-ce que je pourrais me faire pardonner en vous invitant à danser? Je parie que vos pieds sont aussi légers que des ailes. Je vous demande pardon, mademoiselle. Dansez avec moi. J'ai beaucoup plus de grâce qu'elle. C'est pas vrai. T'es raide, tu danses comme une cigogne. Tu mens, c'est pas vrai. Menteuse toi-même. Non, mais regarde-toi, tu danses comme un hippopotame. Sac d'os, t'es jalouse. Un éléphant, ça trompe énormément. Attention, je vais charger. C'est abominable, mais que s'est-il passé?
Mais vous, comment dire, vous êtes tellement renversante. Je voulais dire ravissante. Votre visage reflète la pureté d'un ange. C'est merveilleux. Je suis très flattée, je vous remercie, c'est très gentil. Puis-je vous escorter, cher inconnu? J'accepte avec grand plaisir, monsieur. Mesdames et messieurs, Son Altesse, le Prince. Le prince? Elle est ravissante, quelle charmante créature. Oui, charmante, en effet. Quelle allure, quelle grâce. Et puis quelle élégance. Mais quel toupet. Je me demande d'où elle sort, celle-là. Cette robe est trop voyante, c'est d'un vulgaire. Et regardez ces chaussures. Des escarpins en verre, c'est de très mauvais goût. Notre prince se lassera très vite d'elle. Vous verrez. Mais le prince ne se lassa pas de Cendrillon. Elle fut son unique cavalière pendant toute la soirée. Cendrillon flottait sur un nuage de bonheur. Elle était en extase devant le prince et en oublia l'avertissement de sa marraine. Il est minuit. Oh non! Je dois partir, excusez-moi, il faut que je m'en aille. Mais... Comment vous appelez-vous? Laissez-moi partir, je vous en supplie, sinon... Ah! Oh non, mon carrosse! Où est-elle? Mais où est-elle passée? C'est absolument incroyable. Garde. Excusez-moi, est-ce que vous avez aperçu une demoiselle partir en courant? Votre Altesse, j'ai bien vu une jeune fille s'enfuir, mais c'était plutôt une paysanne. Ohé! Oh, comment vais-je m'en sortir? Eh oh, revenez, mademoiselle! De peur d'être vue en guenille, Cendrillon ne prit pas le temps de ramasser son escarpin de verre.
Je viens seulement de la rencontrer et je l'ai déjà perdue. Je suis follement amoureuse du prince, et je sais qu'il m'aime aussi. Mais comment réussira-t-il à me retrouver? Where has she been all my life? I'm drawn like a moth to her flame. I'd make her my princess, I'd make her my wife, but I don't even know her name. How can I find her? Where could she be? Without her I won't be the same. Without her my heart will never be free, and I don't even know her name. He's the one I've been waiting for, the handsome prince of my dreams. I've never felt this way before, afloat in a sea of moonbeams. Could this be love, the way that I feel? Will I ever see him again? I have to know if love is real. Without him, my world will end. Where have you been all my life? I've been waiting for someone like you. Will you be my princess? Will you be my wife? My darling, yes, I do. Come back, come back. I love you so. Sadly, they're tearing me away. Darling, tell me your name before you go. I can't hear you, oh please help me stay. Where has love been all my life? Why is love leaving this way? Who will console me and kiss away my tears when love has gone away? When love has gone away. Oyez, oyez, chers sujets, par le présent avis, notre prince demande à toutes les jeunes filles célibataires, quel que soit leur physique ou leur rang social, de bien vouloir essayer ce précieux escarpin en verre. Celle à qui l'escarpin de verre semblera convenir deviendra... aura l'immense privilège d'épouser le prince. Autrement dit, elle deviendra princesse de notre grand royaume.
le prince parcourait les collines et les vallées pour retrouver son amour. Hélas, ses recherches restaient vaines. Le pauvre désespérait quand le hasard le mit sur la route de Cendrillon. C'est lui! Voilà le prince qui approche! Cendrillon, ferme tout de suite cette porte et amène-toi sur le champ. Oh, cette eau est glacée. Mais comment font les pingouins sur la banquise? Je ressemble à un homard ébouillanté. Arrêtez de vous plaindre, le supplice ne va pas durer. C'est pour que vos pieds entrent dans l'escarpin. Mon pied ne dégonflera pas assez pour entrer dans l'escarpin. Oui, et le mien, même plongé dans une eau bouillante, sera trop petit. Et moi, je vous dis qu'ils iront. Entre eux utiles, ne reste pas planté comme une godiche. Débarrasse les seaux. Pourrais-je essayer l'escarpin, moi aussi? Ne sois pas ridicule, regarde-toi. Le prince n'épouserait pas une souillon, tu es sale comme un pou. Je ne veux pas qu'il te voie. Retourne immédiatement au grenier jusqu'à ce que je t'ordonne de redescendre. Pourtant, le chambellan a dit que tout est Je fait. t'interdis de me tenir tête. Exécution. Oh, bonjour, Votre Altesse. Quel honneur de vous recevoir. C'est véritablement un immense plaisir pour nous. Mais je vous en prie, entrez, la porte est ouverte. Et voilà. Si seulement je pouvais essayer l'escarpin en verre, le prince saurait que c'est moi qui l'aime. Il y a sans doute une autre solution. Oui, et je me creuse la cervelle, chérie. Je t'en prie, réfléchis plus vite. Le prince ne va pas rester toute la nuit. S'il y a une chose à éviter à tout prix avec les fées, c'est bien de les bousculer. Il ne faut jamais nous presser. Pousse plus fort, Macaille. J'essaie, je peux pas. Mon pied est trop gros. Aïe! N'insistez pas, vous risqueriez de briser le verre. Je n'aurai plus aucun moyen de retrouver mon amour. Oh, quel travail épuisant. C'est exténuant. J'en peux plus. Je l'ai. Je suis désolée, vraiment. Suivante. Oh mon Dieu, que c'est original, un escarpin en verre. Oh, non, votre pied est bien trop petit, je regrette. Trop petit. Est-ce qu'elle pourrait la réessayer? Vous n'avez pas d'autres filles, madame? Non, je n'en ai que 2, hélas. J'ai entendu dire que vous en aviez 3. C'est vrai, enfin, si l'on peut dire, car Cendrillon n'est que ma belle-fille, et ça ne peut absolument pas être elle. Elle est grotesque, si vous la voyez. Cette voix, c'est elle, je la reconnais. Jamais mon cœur n'avait battu plus fort dans ma poitrine. Chante plus fort! Je flottais légère sur un rayon lunaire, plus confiante qu'un ange près de lui. Est-ce cela? Depuis que j'ai rencontré la jeune fille au bal, cette chanson me poursuit dans mes rêves. Oh, Votre Altesse, avec tout le respect que je vous dois, j'insiste, c'est juste Cendrillon, ça ne peut pas être la princesse. Allez me la chercher tout de suite. Mais enfin, Votre Altesse. Tout de suite. Bien. Oh, mais c'est lui. Cette pauvre souillance serait la belle inconnue. Oh, c'est ridicule. Pourvu que je ne me sois pas trompé. Vous avez demandé à me voir, Votre Altesse? Oui, mademoiselle. Asseyez-vous, je vous en prie.
C'est parfait, ça lui va à merveille. Oh, ma princesse, je le savais. C'est un coup de chance. Oui, c'est certainement une erreur. Une espèce de coïncidence. Ce n'est pas possible que ce soit Cendrillon. Elle n'a peut-être pas tort. C'est bizarre. C'est le deuxième. Je n'ai égaré qu'un escarpin le soir du bal. Essayez le deuxième. Il lui va à ravir. Ce sera donc toi, ma future femme. Oh, c'est beau. Quelle joie. Elle nage dans le bonheur de l'amour. Non, Votre Altesse, c'est impossible. Regardez son visage noir de charbonnier et sa robe toute déchiquetée. Ça m'est égal, je ne suis pas tombé amoureux d'une robe de bal. Et ce ne sont pas quelques cendres qui pourront ternir l'éclat de son beau visage d'ange. C'est elle que j'adore et pas une autre. Je suis si heureuse. Je vous aime, mon prince. Quelques jours plus tard, le prince épousa Cendrillon. Ce fut une cérémonie grandiose. Cendrillon était encore plus radieuse que d'habitude. Jamais le prince n'avait osé imaginer un tel bonheur. Le père de Cendrillon revint de son voyage d'affaires pour le mariage, mais sa fille ne lui raconta pas à quel point elle avait souffert. Quand ses demi-sœurs lui demandèrent pardon pour leur méchanceté, Cendrillon, dans son infinie bonté, veilla à leur trouver de nobles époux. Le couple princier vécut toujours heureux et dans l'aisance. Mais au-delà de sa beauté, la générosité et la bonté de Cendrillon fit d'elle le joyau le plus précieux du royaume. Cette histoire nous démontre que la gentillesse est le meilleur don que votre marraine la fée puisse vous faire, car on n'obtient rien par la méchanceté. Par contre, si vous êtes vraiment bon et généreux, tout peut arriver.